Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева да гӧсьт тайӧ студент Родион Дёмин. Родион, бур лун. Бур лун. Аттьӧ, мый локтін миян студияӧ. Телевизор видзӧдысьяслы висьтыштам неуна тэ йывсьыд, да, тэ студент, велӧдчан госслужба академияын, тэ будущий чиновник. Конечно. Да, вӧлӧмкӧ, чиновник вылӧ велӧдчыны позьӧ сідзи, специально, да. И нӧшта тэ ачыд Кулӧмдін районысь, Ярашъю посёлокысь. Мыйла тайӧ колӧ меным ӧні шуны, сы вӧсна мый тэ локтін миян студияӧ эн просто сідз ошйысьыштны аслад студенталан олӧм йылысь, а висьталыштны тіян выль проект йылысь, этнодиктант или, кыдз ті шуан, национальнӧй, да, диктант. Неуна вот висьталам история. 16-ӧд воын Россияын тайӧ медводдза вӧлі этнодиктант, коді висьталӧ миян регионъяс традицияяс йылысь, войтыръяс йылысь, да, и быдӧн вермӧ ассьыс тӧдӧмлунъяссӧ видзӧдлыны, мый тӧдӧ сійӧ Россия йылысь да йӧз йылысь. Ті вӧчинныд сэтшӧм местнӧй, да, локальнӧй диктант, да, миян Кулӧмдін район йылысь. Тані менам эмӧсь юалӧмъяс и нёль вочакыв, вариант, кытысь колӧ бӧрйыны правильнӧйсӧ, да, шуам. Кулӧмдін район йылысь. Но тані ёнджыка история, тані тіян абу традицияяс, да, история ёнджыка. История и география. Да. Ме эськӧ шуи. Но ми кӧсъям пыртны юалӧмъяссӧ гижысьяс йылысь, спортсменъяс йылысь и ставсӧ. Водзӧ на кутам уджавны. Да. И ме сідз гӧгӧрвои, мый татшӧм диктантсӧ ті кӧсъянныд вӧчны став район серти. Да, ми чайтам, мый став район серти артмас вӧчнысӧ, ми кутам старайтчыны, медым вӧліны вопросъяс сэтшӧмӧсь, медым эз позь корсьнысӧ интернетысь. Ми асьным кутам кыдзкӧ мӧд нога формулируйтны. Кутанныд юасьны только сы йылысь, мый йылысь тӧданныд асьныд. Ковмас. Да. Вай неуна висьтыштам. Мыйсянь ставыс заводитчис, кыдз тайӧ мӧвпыс воис юрӧ, мый колӧ вӧчны быд районлы торъя татшӧм национальнӧй диктант? Ставыс заводитчис сысянь, мый ми участвуйтім конференцияын, кодӧс нуӧдіс Югорский государственный университет. Участвуйтім сэтӧн, ми вот висьталім, мый колӧ видзны ассьыс традицияяс, и быд районлы обязательно ассьыс тшӧтш. И артмӧ, мый ми висьталім сэні, и преподаватель шуӧ: «А давайте збыльысь тай реализуйтам проектсӧ». Артмӧ сідзи, мый ковмис вӧчны. Вопросъяссӧ миянлы составитіс история велӧдысь УГТУ-ын. Тшӧтш отсасьӧ миянлы. И, гашкӧ, водзӧ вылӧ на отсалас мукӧд район серти вӧчны. Но тайӧ мортыс, да, ми сёрнитім, тайӧ абу кулӧмдінса морт. Да, сійӧ преподавательыс абу кулӧмдінса, и артмӧ, мый вопросъясыс сэтшӧм. А нимсӧ вермам висьтавны, коді тайӧ? Валерий Павлович Чесноков. Сійӧ велӧдӧ УГТУ-ын ӧні. А кыдз ті сы вылӧ петінныд? Мыйла сійӧ? Сійӧ миян преподавательлӧн верӧсыс. Кыкнанныс велӧдысьяс, и артмӧ, мый ӧтиыс история велӧдӧ, мӧдыс менеджмент организация да мый да. Сійӧн артмӧ сідзи, мый веськаліс лӧсьыда, мый историк. Но ті кыдз водзӧ кӧсъянныд вопросъяссӧ, ті, гашкӧ, йӧзыс кутасны ыстыны нӧшта? Ми чайтам, мый да, скорее всего, ми кутам и йӧзсӧ корны тшӧтш, и, шуам, библиотекаын уджалысьясӧс, найӧ тоже тӧдӧны история, литература, культура, и накӧд тшӧтш кутам уджавны. Да, да, и найӧ, наверно, тӧдӧны кутшӧмкӧ зэв интереснӧй торъяс, фактъяс, кодъяс абу, шуам, кутшӧмкӧ Википедияын ли нӧшта кӧнкӧ. Да, чайта да сідзи. И артмас. Да. Но 15 вопрос тані эм менам, да, бумага вылын. Вӧчинныд тайӧс дзик неважӧн. Сы вӧсна эмӧсь юалӧм, шуам, Василей йылысь, и сійӧ колян кадын нин юалӧмыс, Василейыс вӧлі январ 13-ӧд лунӧ. Мый нин вӧчинныд тайӧ проект сертиыс? Вот гижинныд юалӧмъяссӧ, мыйкӧ вӧлі нин сэтшӧм, петавлінныд нин йӧз дорӧ, Кулӧмдін районӧ? Да, миян вӧлі январ 20-ӧд лунӧ, ми ветлім Кулӧмдін районӧ, школаӧ, нуӧдім тайӧ диктантсӧ 10-ӧд, 11-ӧд классъяслы. Ме бы шуи, мый найӧ бура тӧдӧны вопросъяссӧ. Средньӧйыс 10 балл, 15 вопрос пиысь. И тшӧтш пыр сэтӧні, чайтам да, водзӧ на ковмас нуӧдны. Мен эськӧ окота, гашкӧ, тэ ачыд кутшӧмкӧ эськӧ юалӧм вермин сетны миян телезрительлы, да, миянӧс коді видзӧдӧ. Ме лыддьыны ог сет. Ме сета тэныд тайӧ юалӧмъяссӧ бӧрынджык неуна. Миян эм сэтшӧм интереснӧй юалӧм телеграммаын локтіс: Родион, кымынысь талун вӧчин приседание? Ме талун... Мый сяма та история? Та история заводитчис сідзи, мый тӧрыт миянлы 12 час воын гижӧ Света Макарова, Коми том войтырлӧн председатель, мый колӧ чолӧмасьны коми вылын. Тайӧ сэтшӧм челлендж, и талун ме удиті витысь приседайтны нин, пока ме локті Юрган вылӧ. Тайӧ, кыдз сійӧ висьтавны, да, совесть вылӧ вӧчны? Да, татӧні ёнджыкасӧ совесть вылӧ, конечно. Асьтӧ петкӧдлыны, мый всё-таки тэ всё равно он йӧйтӧдлы. А збыльысь комиӧн здоровайтчыны, а рочӧн кӧ, так вӧч вит приседание. Да. Збыль, Света неважӧн лэдзис сэтшӧм челлендж, сійӧ кӧсйӧ велӧдны ставсӧ сёрнитны комиӧн. Да, и заводитны позьӧ сысянь, мый чолӧмавны ёрта-ёрта позьӧ комиӧн, да, асан чолӧм, бур лун, бур асыв, и сідз водзӧ. И шуин кӧ рочӧн, колӧ вит приседание. Вит приседание вӧчны. Да. А сійӧ нӧшта на и спорт образ, ну, олӧм, да, олӧмлӧн, да, спортӧ пырӧдчыны. Да, сідз артмӧ. Физкультура. Физкультура. Ёна радейтам вот физкультура, да. Ну, ме тэн сета юалӧмъяссӧ. И водзӧ кӧсъя юавны, вот тайӧ проект сертиныд. Водзӧ кытчӧкӧ планируйтанныд ветлыны? Да, ми чайтам, мый мӧд вежонас миянлы артмас ещӧ ветлыны куим школаӧ, тайӧ Пожӧг, Ярошъю да Помӧсдін. И чайтам, мый результатъясыс тоже лоӧны бурӧсь. А школаясӧ тэ мунан кыдзи коді? Кыдзи студент, коді тайӧс проектсӧ думыштіс? Да, школаясӧ ме муна кыдзи студент, коді думыштіс. Ми тшӧтш и артмӧ академиякӧд тайӧ диктант кындзьыс нуӧдам профориентация. Неуна висьталыштам академия йылысь и нуӧдам деловая игра на командообразование и сідз водзӧ. Миянлы сетчӧ час примерно, шуам, и ми сійӧ часнас старайтчам уложитчыны. И нӧшта ворсыштанныд. И нӧшта на ворсыштам. Юр вем песыштанныд. Зэв интереснӧ, окота тӧдмавны телевизор видзӧдысьяслысь, ворслінныд эн татшӧм ворсӧмъясӧн, да, гижлінныд эн этнодиктант, пырӧдчинныд сійӧ проектас, коді мунӧ Россияын, коді мунӧ республикаын миян, и окота абу эськӧ, медым татшӧм этнодиктантъясыс, либӧ, кыдзи тіян шусьӧ, национальнӧй диктантъяс, да, вӧліны быд районын, гашкӧ, быд карын. Чайта, сійӧ дзик. Да, и позьӧ тадзи тӧдмавны, колӧ оз йӧзыслы татшӧмыс. И позьӧ тӧдмавны аслад район йылысь, кар йылысь, район йылысь, да, да, сы вӧсна мый пыр и интереснӧ, тэ верман мыйкӧ выльтор тӧдмавны. Да. Но, шуам, ме пӧшти став юалӧм вылас вочакывсӧ тӧда. Кӧть эськӧ ачым абу Кулӧмдін районын, сы вӧсна мый ми унатор вӧчлім Кулӧмдін район йылысь передачаяс и ветлім сэтчӧ. Окота мыйкӧ нӧшта, медым выльтор вӧлі сэн. Колӧ содтыны. Но, Родион, тэ зэв активнӧй морт, активнӧй студент. Ме мукӧддырйиыс видзӧда сэтшӧм активнӧй студентъяс вылӧ, и менам юрам сэтшӧм юалӧм чужӧ, удитӧны найӧ велӧдчыны. Удитан велӧдчынысӧ? Велӧдчыны удитам, ме старайтча, медым и велӧдчыны коляскад, и ветлыны кытчӧкӧ участвуйтны. Ага. Артмӧ, мый ме тшӧтш лои ноябрын председательӧн Сыктывкарскӧй местнӧй отделениелӧн Россияса коми сиктса олысь том йӧзлӧн котырлӧн председатель. Ага. Россияса том йӧзлӧн котыр. Мый сяма тайӧ котыр? Мый, кутшӧм могъяс сылӧн? Тайӧ котырас миян пырӧдчӧны том йӧз, кодъяс кӧсйӧны, медым налӧн сиктъясыс векӧтарӧ пыр сӧвмисны, а эз кусны, чусмыны. И артмӧ, мый ми надзӧникӧн заводитам сійӧ развивайтны. Зэв интереснӧ, Россияса сиктса йӧзлӧн Сыктывкарса юкӧн. Карса, Сыктывкарса сиктса йӧзлӧн. Тайӧ, татчӧ пырӧдчӧны сиктса йӧз, кодъяс, ог тӧд, студентъяс ли мый, кодъяс олӧны карын, но кутшӧмкӧ кадколаст, и бӧр мунасны сиктӧ овны. Либӧ кодъяс, сы вӧсна мый, мыйла карын сиктса том йӧзлӧн котыр. Но тані велӧдчӧны тшӧтш и том йӧзъяс, и олӧны том йӧз, кодъяс век тайӧ сьӧлӧмнас кӧсйӧны, медым сиктныс, роднӧй сиктныс эз кул, эз чусмы, а сӧвмис. И артмӧ, мый сійӧ коланатор, ме чайта да. Хоть и на расстоянии, но отсавны кыдзкӧ. Но ӧтитор тайӧ сьӧлӧмӧн висьны, да? Да. Мӧдтор мунны да мыйкӧ вӧчны. Но ми надейтчам, ми чайтам, мый ми кутам всё равно петны районъяс вылӧ. И артмас сідзи. Почти быд районын миян ӧні эм нин местнӧй отделение. И чайтам, водзӧ на сӧвмас 23-ӧд воын, паськалам дзикӧдз республика пасьта. Кутшӧм арлыда войтыр сэтчӧ пырӧдчӧ? Арлыда войтырыс. Но основнӧйыс 18-сянь 35-ӧдз. И пырӧ тшӧтш и грызджыкъяс, кодъяс всё-таки висьӧны, кӧсйӧны мыйкӧ вежыштны асланыс инъясас. А, но тэ ноябрьсянь на сӧмын, да, куим кымын тӧлысь. Да. Кутшӧмкӧ, наверно, кывкӧртӧдъяс водз на вӧчнысӧ. Но мый вот тайӧн куим тӧлысьнас, гашкӧ, тіян вӧліны кутшӧмкӧ, ог тӧд, конференцияяс, гашкӧ, кытчӧкӧ ветлінныд, гашкӧ, чукӧртчылінныд нӧшта мыйкӧ. Миян вӧліны, дерт, асланым председательяслӧн собраниеяс, сідз шусяна. Сідзжӧ ми нуӧдім некымын конкурс нин выль во кежлӧ, и ӧні миян чукӧртам «Письма солдату». А сідзжӧ февраль 23-ӧд лун кежлӧ нуӧдам ӧні тоже конкурс стихотворений, по-моему. Миян эм юалӧм, и сійӧ буретш йитчӧма тіян и котыркӧд, и том йӧзкӧд. Александр Чувьюров юасьӧ, кыдзи вӧчны, медым том йӧз эз мунавны Комиысь. Да, сёрнитам сикт йылысь, мый медым сиктӧ локтісны том йӧз, но миян эм сэтшӧм зэв ыджыд проблема миян регионын, неважӧн вӧлі буретш статья, статистика, выль статистика, 700 сюрс сайӧ морт сӧмын кольӧма овны республикаас, зэв унаӧн мунӧны, мунӧны буретш унджыкыс том йӧз. Та йылысь ті кыпӧданныд сёрнияссӧ? Ме чайта, та йылысь колӧ обязательно кыпӧдны юалӧмъяссӧ, вот татшӧмъяссӧ. Потому что Комиын колӧ, мед том йӧзыс кольччисны. Сідзи коми кывйыс буретш тшӧтш и остальнӧйыс, традицияяс вошӧны. А медым кольны том йӧзӧс Комиӧ, ме чайта, колӧ всё-таки выль сэтшӧм направлениеяс удж вылӧ восьтавны. Медым вӧлі интереснӧй кутшӧмкӧ и водзӧ вылӧ колана сэтшӧм. А мый асьныс том йӧзыс шуӧны? Ті жӧ чукӧртчанныд и студентъяс, и тайӧ котырын, и, гашкӧ, кор ветланныд мӧд регионъясӧ, да, кыдз кутшӧмкӧ конференцияяс вылӧ. Ті чукӧртчанныд том йӧз, сёрнитанныд ас костанныд. Вот кутшӧм сёрнияс мунӧ, мый шуӧны том йӧзыс, мыйла мунӧны регионъясысь, мыйла мунӧны ичӧт каръясысь, мыйла мунӧны сиктъясысь, и мый налы оз тырмы? Ну, ме кодкӧд сёрнитлі, найӧ шуӧны, миян абу удж тані. Абу местаяс уджавны. Но ме чайта да, эм уджыс, но абу сэтшӧм уровень вылын, но сэтшӧма сійӧ лыддьыны кыдз колӧ. И артмӧ, мый ыджыд каръясын сэтшӧм уджыс ёнджыка лыддьысьӧ, ыджыдджык вештӧны, унджык вештӧны, сідз. И сы вӧсна ёнджыка. Ичӧт удждон. Да. Уджыс абу сійӧ, кутшӧм эськӧ коліс. Да. Кутшӧм вот профессия вылӧ велӧдчыны, ӧти профессия вылӧ, сэтшӧм уджыс абу. И сы вӧсна колӧ мунны мӧд регионӧ, медым сійӧ удж вылас пырны. Эм на юалӧм, да, та йылысь водзӧ сёрнитам, миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, 2 минут мысти бара паныдасям. Кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, сёрнита студент Родион Дёминкӧд, сёрнитам буретш сы йылысь, мый том йӧз ӧні оз кольччыны не сӧмын сиктъясӧ, а оз кольччыны весиг миян регионӧ, и нӧшта Родион веськӧдлӧ Сыктывкарса юкӧнӧн, эм сэтшӧм котыр, Россияса том йӧзлӧн котыр, сиктса том йӧзлӧн, да, буретш Родион ноябрьсянь нин веськӧдлӧ тайӧ котырӧн Сыктывкарын, кӧні Сыктывкарса том йӧз, сиктысь локтӧм, паныдасьӧны, сёрнитӧны мытшӧдъяс йылысь, и ми сёрнитім сы йылысь, мый ті сёрнитанныд ас костанныд, оз тырмы тані бур уджыс, ичӧт удждонъяс, та вӧсна йӧзыс мунӧны мӧд регионъясӧ. А овлӧны сэтшӧм сёрнияс, мый том йӧзыс асьныс, гашкӧ, мыйкӧ вӧзйӧны. Вӧзйӧны, кыдз сійӧ шуны, эськӧ вӧчасны кӧ тадзи, либӧ эськӧ вӧлі кӧ тадзи, ме эськӧ кольччи. Вот сэтшӧм сёрниыс. Но татшӧм сёрнисӧ ме пока эг на кывлы, ми татшӧм вылас эг на сёрнитлӧй. Но кыдзкӧ пельпыр муніс, мый татшӧмыс збыльысь вӧлі, мый вӧлі кӧ татшӧм удж, ме бы татчӧ кольччи, вӧлі кӧ татшӧм удждон, ме татчӧ збыльысь кольчча. А пока сэтшӧмыс збыльысь практика вылас ме видзӧда да абу на. А артмӧ, ёнджыка йӧзыс мунӧны оз сійӧн, сы вӧсна, мый ёна кӧсйӧны кытчӧкӧ мунны, а сы вӧсна, мый налӧн, ну, мӧд, кыдз сійӧ шуны, выборыс абу. Да. Сійӧ быть лоӧ мунны. Медым ассьыд олӧмтӧ. Вот татшӧмыс быть и нуӧ кытчӧкӧ найӧс мӧд регионъясӧ. Но асьтӧ тэ аддзан тані? Да, ме чайта бӧр мунны академия эштӧдӧм бӧрын Кулӧмдін районӧ. Ми ӧні сёрнитлім главакӧд, сійӧ миянлы шуис: вакансия миян тані век эм, так что татчӧ позьӧ локны. И кӧсъян мунны? Да, ме кӧсъя мунны, медым сӧвмӧдны район сэсся. Мыйта тэ ӧні мӧдӧд курсын на велӧдчан? Да. Куим во да джын на велӧдчан или кык во да джын? Кык во да джын. Нёль во велӧдчан. Да. Кык во да джыннас кӧ нинӧм оз вежсьы. Чайта да, нинӧм оз вежсьы. Ну, олӧмас быдсямаыс овлӧ. Да. Ог тӧд, аддзан гӧтыр, коді оз кӧсйы мунны сэні кытчӧкӧ сиктӧ овны, и лоӧ кольччыны тані. Ковмас, гашкӧ, видзӧда да. Да. Эм миян нӧшта со татшӧм комментарий, и Ирина Дульцева гижӧ: «Зэв аслыспӧлӧс том морт. И кужӧ сёрнитны комиӧн и рочӧн бура. Тіян сайын республикалӧн аскиа луныс ӧні полӧ, уджалӧ и сӧвмӧ». Аттьӧ. Аттьӧ, Ирина. Збыль. Унатор миян сайын, но абу жӧ буретш ставыс. Да. Колӧ тшӧтш и думыштны мыйкӧ, кыдзи артмас сэсся. Но бур вылӧ, да, колӧ надейтчыны, шуӧны тай. Но эм нӧшта тэнад олӧмын сэтшӧм ыджыд ин босьтӧ, да, ог тӧд, ыджыд али абу, тэ пырӧдчан, ог тӧд, шуны журналистика, тэ миян «Меда юрган» передачаын ведущӧй, нуӧдысь, волывлан тшӧкыда миян каналӧ, да, тані студияын ті снимайтанныд сідз шусяна подводкаяс, гижанныд текстъяс, кадрын уджаланныд. Тэ пырӧдчан сэтчӧ кыдз ведущӧй либӧ кыдзи журналист? Ме сэтчӧ пырӧдча кыдз ведущӧй. Кыдз ведущӧй. Ачыд он гиж текстъяссӧ? Ачым ог гиж на. Ог гиж. Сэтӧн наыс ойӧ ыджда сулалӧ. Ага, ну кӧсъян эськӧ. Ну, артмас кӧ бы, артмас кӧ тоже. Ну, то позяс бы видлыны. А кыдзи веськалін сэтчӧ? Кыдзи нӧ ме татчӧ веськалі? Менӧ корис, наверное, Света Макарова. И сідзи артмис, мый ме татчӧ веськалі. Общественнӧй удж вайӧдіс, да? Да. Но кыдз тэныд тайӧ уджыс? Интереснӧй, ме чайта, интереснӧй, мен сійӧ колӧ развивайтны, мед ме верми свободнӧ коми вылын сёрнитны мукӧд йӧзыскӧд. И эг пол камера вылӧ сёрнитны тшӧтш. Ми вӧчим неыджыд ролик, да, «Меда юрган» выльвося уджтасысь зэв ичӧтик юкӧн, медым петкӧдлыны, кыдзи ті уджаланныд сійӧ передачаас. Чолӧм, ёртъяс! Ме гортын нин. Миян тані выльвося ыджыд концерт. Метӧг некыдз. Чолӧм, Ярышъю! Чолӧмалам Выль воӧн! Кыдзи концертыс? А тэ мый сэні вӧчан? Ставсӧ! Родион, а тэ кодӧс ворслін выльвося утренникъяс вылад? Менам медся бур да радейтана герой — бременскӧй музыкантъясысь Трубадур. Ребята, всем привет! Здравствуйте! Любите ли вы подарки? Да! А кто же дарит все эти подарки? Родители! Я думал, Дед Мороз. Буретш мыйла тайӧ юкӧнсӧ ми петкӧдлім. Сы вӧсна мый тані тэ петан студияӧ Ярашъюсянь. Да, ме как раз муні гортӧ готовитчыны выльвося спектакль кежлӧ, кӧні ме вӧлі Дед Морозӧн. И артмис сідзи, мый ме уже гортсянь нин гижи став кусокъяссӧ, юкӧнъяссӧ. Но вӧлӧмкӧ, тэ абу сӧмын карын сэтшӧм водзмӧстчысь студент, тэ вӧлӧмкӧ сиктад, сэні посёлокад, да, Ярашъюса посёлок. Тэ тшӧтш сэтшӧм водзмӧстчысь. Тэ сэні уджалан, ог тӧд, уджалан или волонтёралан сэні сиктса клубын. Ме волонтёрала сиктса клубын. Сэтӧн, мен кажитчӧ, мен музыкакӧд мыйкӧ кӧсъян, всё, менӧ нуис кӧ сэтчӧ музыка. И тэ сэні весиг Дед Морозалан. Да, ме сэтӧн Дед Морозала и дискотека вылын тшӧтш нуӧді. Диджей. Да, музыка клещитала. Ага. Тайӧ артмӧ водзсянь нин тэнад. Ичӧт дырсянь. Да, позьӧ шуны сідзи, ме 14–15 арӧссянь заводиті быд Выль во дырйи ме Дед Морозӧн вӧлі. Ме сійӧ рольсӧ эг и вежлы. А кысянь тайӧ вот сцена дорас радейтчӧмыс? Гашкӧ, сысянь, мый менам батьӧ водзын тоже участвуйтліс Скӧрӧдумын команда КВН-ын, скӧрӧдумсаяскӧд, и гашкӧ, сысянь. Но артмӧ вот тайӧ полӧмыс сцена вылӧ петны, полӧмыс сёрнитны йӧз водзын некор эз вӧв. Вӧлі, первойсӧ вӧлі, кывъясыд вӧлі вунӧны, лоӧ кыськӧ, кутшӧм кывъяс водзӧ вӧліны. Кыськӧ придумайтны всё равно, кодкӧ подскажитас да, ӧні абуджык нин сэтшӧм. Но артмӧ, тайӧ отсаліс. Да, тайӧ ёна отсаліс меным, и ӧні кокниджык и камера вылӧ уджавны, и сідзи просто йӧзыскӧд сёрнитны. Дерт, рочӧн менам кывйӧ и гартчӧ на, коминас кокниджыка сёрнитчыся. А Ярашъюас ёнджыка комиӧн артмӧ сёрнитӧны? Тайӧ коми посёлок, да? Сідзсӧ посёлокыс эськӧ ссыльнӧйясысь ёнджыкасӧ артмылӧма вӧлі. Но ставныс комиӧн сёрнитӧны. Ставыс комиӧн сёрнитӧны. Да, ставыс ӧні коми. Сы вӧсна мый посёлокъясыс ёнджыка пыр рочӧн сёрниталӧны. Но комиӧсь. Миян локтӧм йӧз ставныс. Локтісны Пожӧгдінысь и Кырнышаысь, и сідзжӧ Скӧрӧдумысь. И коми. И видзанныд коми кывсӧ сэні бура. Зэв бур. Но вот тайӧ шуим, да, тэныд сцена вылас петкӧдчӧмыс отсаліс, отсаліс артмӧ вот, тэ мӧдӧд курсын на велӧдчан, и тэ нин сэні и сиктса том йӧзлӧн котырӧн, Сыктывкарса котырӧн, да, веськӧдлан, пырӧдчан зэв уна конференцияясӧ, тэ ветлан, ӧні студентъяслӧн зэв уна позянлуныс петны кутшӧмкӧ каръясӧ, конференцияяс вылӧ ветлыны, чукӧртчӧмъяс вылӧ ветлыны, и тэ быдлаӧ пырӧдчан. Старайтчам быдлаӧ пырӧдчыны. Ага, мый тайӧ сетӧ? Тайӧ сетӧ выль тӧдӧмлунъяс и сідзжӧ выль тӧдмасьӧмъяс. Выль ёртъяс быд карын, ӧні менам, позьӧ шуны, эмӧсь ёртъяс, кодъяскӧд ме тӧдмаси вот форумъяс вылын, кутшӧмкӧ форумъяс вылын. И Ханты-Мансийскын, и Ростов-на-Донуын. И сійӧ круто. Сійӧ зэв лӧсьыд, мый кодкӧдкӧ позьӧ кутшӧмкӧ мӧд регионъясысь сёрнитны. Но став студентыс тадзи пырӧдчӧны, либӧ тайӧ, ог тӧд, группаас мыйта тіян, 20, 25 морт и 14. А, 11 группа тіян. 14 морт миян группаын, да. 14-ыс ставыс сэтшӧмӧсь, либӧ ӧтик? Оз ставныс пырӧдчыны. Кык-куим морт менам группаын, аслам группаын, ме староста ещӧ на. Менам группаын 14 морт пиысь куим и нёль морт, вот сэтшӧма ёна пырӧдчӧны. Мукӧдыс озджык ёна. Артмӧ, мый кутшӧмкӧ мероприятие вылӧ ме либӧ ещӧ кык-куим морт. Всё, унаыс абу. Вот. А кысь сэсся кадыс, ну, том йӧзлӧн, ог тӧд, сійӧ том йӧз мый радейтӧны, да, сійӧ жӧ гуляйтны ёртъяскӧд, ветлыны кытчӧкӧ кино вылӧ, дискотекаяс вылӧ, нӧшта кытчӧкӧ. Сы вылӧ кадыс кольӧ? Конечно, кольӧ. Ми вот тадзи кутшӧмкӧ мероприятие вылын ми пыр выль йӧзкӧд тӧдмасям. Ага. Артмӧ, мый ми накӧд ёртасям, ми водзӧ заводитам сёрнитны. И вот ӧні бӧръя мероприятие вӧлі 25-ӧд лунӧ, студент лун дырйи, нуӧдіс молодёжка Общероссийский народный фронт, региональное отделениеыс, квест республиканскӧй стадион дорын. Ме сэтӧн отсалі налы нуӧднысӧ, корисны отсасьысьясӧс да. Ми, дерт, кынмалім, но вӧлі интереснӧ. Выль ёртъяс бара на чужисны. Артмӧ, став карыс нин, став республикаыс тӧдса. Позьӧ шуны сідзи. Ӧні экзаменъяс кад студентъяслӧн. Тіян лоӧны каникулъяс? Да, ӧні талун бӧръя экзамен. Да, да. Каникулъяс вылӧ гортӧ кая. Талун Родионлӧн бӧръя экзамен трудовӧй правоысь рытнас. Экзаменыс, ме помнита, миян пыр вӧлі асывнас, тіян рытнас. Но талун консультация быттьӧ сэтшӧм, а ми коді кӧсйӧ водзӧ, коді уверен, мый сійӧ сдайтӧ, сійӧ вермӧ водзджык сдайтны. Экзаменыс аскинас сӧмын. Ага. Но ме сиа тэн бура сдайтны экзаменсӧ 5 вылӧ. Аттьӧ. Медым тэнад бӧрыннас вӧлі гӧрд рӧма дипломыс. Надейтча, мый лоӧ. Да. И кутшӧм планъяс? Миян зэв этша кадыс коли, каникулъяс вылӧ бара, гашкӧ, кутшӧмкӧ конференция али мый, либӧ сиктӧ каян шойччыны? Каникулъяс дырйи ме сиктӧ кая шойччыны. Мен колӧ ӧні шойччыштны. Ага. Медым выль семестрсянь пырны и водзӧ тадзи жӧ уджавны, кыдзи ӧні помасис тайӧ вот семестрыс. То есть артмӧ тайӧ зэв, но, сэтшӧм водзмӧстчысь кадыс карын, сэсся коркӧ помасьӧ и колӧ вӧчны, кыдз шуасны, да? Передышка. Колӧ. Передышка, да? Тайӧ эм сэтшӧмыс. Эм сэтшӧмыс, конечно. Эмоциональное выгорание, солы и ставыс. Колӧ шойччыштны век, колӧ кутшӧмкӧ кост. А мый сетӧ вынсӧ водзӧ вылӧ? Мый шойччӧмыс? Шойччӧм бӧрся тэ понимайтан, мый бара колӧ тэныд выль йӧзкӧд тӧдмасьны. Ага. Но а шойччӧмыс тайӧ мый, тайӧ, гашкӧ, ог тӧд. Вӧрӧ каян, пес керавны, мый тэныд тайӧ шойччӧмыс? Но ме посёлокӧ кая, сэтӧн гӧгӧрыс вӧр, ме вӧрас, природа вылын, позьӧ шуны, шойчча. Сійӧ уже кокньӧдӧ. Бара на позяс клубӧдз петавлыны. Тайӧ шойччӧмыс. Да, мен тайӧ шойччӧм. Но аттьӧ, Родион. Да, ми чайта, тіян лоӧны кутшӧмкӧ бур проектъяс нӧшта. Но виччысям тайӧ тіян национальнӧй диктантсӧ, медым вӧліны и мӧд районъяс. Мен зэв интереснӧ, мый сэні лоӧ выльторйыс, гашкӧ, ми аслым тӧдмалам мыйкӧ республика йылысь, аслам Изьва район йылысь. Да, сейчас думыштам. Сэтчӧдз воам жӧ. Да, да. Ну и бура сдайтны талун экзаменсӧ. Аттьӧ. Ну и бура водзӧ приседайтны. Сы вӧсна мый тайӧ зэв бур. Надейтча, мый талун сэсся оз нин сэтшӧмыс ло, и коми кыв вылын ме ставныскӧд здоровайтча. Да, велӧдам коми кыв. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті зэв водзмӧстчысь студент Родион Дёминкӧд. Став бурсӧ, бура коллявны шойччан лунъяс.